Esselâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ dörtü, salı künü. Ukraina uquq qoruyıcılarınen işbirlik içün cinaiy ceza. Rusiye işğalcileri ilhaq altındaki Qırımda ve Rusiye territoriyasında bulunğan ukrainlerni apishanelerden qorquta ve FSB Ukrainağa yapılğan casuslıq aqibetleri aqqında haber tarqata. Bunı UA TV telekanalına Qırım Muhtar Cumhuriyetinde insan aqlarından ombudsmen temsilcisi İsmail Halikov aytıp berdi. Beyannamelerde FSB öz ihtiyarınen teslim olğanlar cezalamacağı aqqında işandıra. Bunıñ ile hızmet şübeli şahıslar aqqında çapmalar istey. Menimce, böyle areketler tek bir şey aqqında bildire, bu vaqtınca işğal etilgen topraqlarda bulunğan bizim vatandaşlarımız telüke altındalar, olarnı yaqalay, sorğulay ve vesiqalarnı imzalamaq mecbur ete bileler. Vatandaşlarımıznı diqqatlı ve muqayt olmaq tenbiyelemek kerekmiz. Ukraina Tış işler nazirligi qırımtatarlarda yapılğan tintüvlerge qarşı narazılıq bildirdi. İdare reisi Maryana Betsa qayd etti ki, Rusiye uquq qaidelerini ve BMT Halqara mahkemesiniñ qararlarını boza. Qırımtatar halqı Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ fikrine köre, böyle etip işğal akimiyeti yerli halqnı işbirlikke mecbur ete. Bugün qırımtatar halqınıñ eki faaline qarşı yañı basqılarnı köremiz. Umumen, biz içün yañı bir şey yoq. Bir afta daa olmadı yañı tintüvler yapılmasa. İlhaq altındaki Qırımda Rusiye işğalcileri qırımtatar faalleriniñ evinde tintüv ve yaqalavlar keçirdi, dört adam yaqalanıldı, Zeki Kulametov, Riana Kulametova, Zarema Kulametova ve Marlen Mustafayev. Olarğa qarşı mahkeme keçirilecek. Nasıl maddeler boyunca olarnı qabaatlana, belli degil. Yerli faalni, qırımtatar Zarema Kulametovanı Rusiye quvetçileri Eski Qırımda saba cemiyet işlerinde çalışqan vaqtında hırsızladı. O yerde o sanki polis hadimini aqaret etkeni içün ceza çeke. Biraz soñra FSB hadimleri onıñ qızını Riana Kulametovanı qanunsız tintüvni kamerağa çekkeni sebebinden yaqaladı. İlhaq altındaki Aqmescitte Rusiye quvetçileri tintüv keçirgen soñ Marlen Mustafayevni FSBniñ Taqiqat komitetine alıp ketti. Sanki yasaqlanğan timsallerniñ propagandasını yapqanı içün protokol tizildi. Mustafayevniñ evinde bu birinci tintüv degil. 2014 senesi içtimaiy ağlardaki Rusiye quvetçileri ekstremizm körgen yazısı içün mesüliyetke celp etken edi. Afsus ki, amma Mustafayevge meni yibermediler, amma onen telefonda qonuşmağa nasip oldı. Taqiqatçınıñ sözlerine köre, protokol yazıldı ve Kyiv mahkemesinde mahkeme olacaq. 100.000 imza Beyaz evniñ saytında Oleg Sentsovğa bağışlanğan istidanameni imzalamağa ukrain faalleri rica ete. Bir kün ögüne fleşmobnı Kıyivde taqdim ettiler. Kim belli ukrainlerden aktsiyağa qoşuldı ve nasıl etip öz reyini bermek levhamızda. Aktrisa Rimma Zübina Oleg Sentsovnıñ yaqın dostu ve onıñ azat etilüvi oğrunda küreşken areketniñ faal iştirakçisi. Yaqınlarda Beyaz evniñ saytında Oleg Sentsovğa bağışlanğan istidanameni taptı ve kerekli qadar reylerni toplamaq içün adamlarnı birleştirmege qarar berdi. Oleg Sentsovnı desteklemek içün 100.000 rey toplap olamağanımız maña adaletsiz köründi. Mına bu raatlıq künleri öz Feysbuk saifemde yazdım. Tanışlarıma ve dostlarıma malümatnı yolladım, endi 33.000. Birleşsek, bütün dünyağa kösterirmiz, biz özümkilerimizni qaldırmayıq. Bir qaç kün içinde oña uquq qoruyıcılar, kino ve muzıka dünyadan adamlar, jurnalistler, alimler, sportçular, siyasetçiler qoşuldı. Çoqusıları rey bermege ricanen video hitaplar yazdı. Oleğu ne vıstaçaye same tvoğo ğolosu. Pidpışi. Teg Save Oleg Sentsov Teg Sign Petition. Для того, чтобы оставить свой голос в поддержку Олега Сенцова. Oleg Sentsovnı desteklegen bir rey bermek içün saytında kirmege, SaveOlegSentsov adlanğan istidametni tapmağa ve öz malümatını yazmağa kerek. Bu ad ve soyadı, mail adresi, rey şahsıñız tasdıqlanılğan soñ qabul etilecek. İstidaname Beyaz evine baqılsa içün sentâbrniñ sekizine qadar 100.000 rey toplamaq kerek. Naşa solidarnist zaraz vımirüyetsâ kalkulâtorom. Birdemligimiz endi kalkulâtornen ölçüle. Daa beş künümiz bar ve tahminen 70.000 imza toplamaq kerek. Bunıñ yapmaq içün er kün eñ azı 14.000 imza olmaq kerek. Demek, istidanameni sadece imzalamaq yeterli degil, onı tanışlarğa yollamaq, Feysbukta paylaşmaq ve elimizden kelgenini yapmaq kerek. Sarf etilgen on saniye digerlerniñ azatlığı içün açlıq tutqan adamnıñ ayatını qurtara bilir. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Mayısnıñ 14-ünde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerini azat etmek talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. Bu afta Ukraina parlamenti Avropa bütünleşüvinen bağlı qanun leyhalarını ve milliy telükesizlik ve mudafaa aqqında bir sıra suallerni baqacaq. Deputatlar sentâbrniñ yedisine qadar kün tertibini tasdıqladı. Bugün Yuqarı Rada sekizinci oturışınıñ doquzıncı sessiyası başlandı. Tantanalı açıluv vaqtında reis Andriy Parubiy qayd etti, bu küzde esas sualler silâlı quvetler içün kerekli çareler körmek ve NATOğa yaqınlaşuv, bundan ğayrı, Merkeziy saylav komissiyası erkânınıñ deñişüvine ve kelecek sene bücetiniñ qabul etilüvi. Tse poçatok naşoyi robotı. Bu Ukraina pek müim bazı vaqıtları em içki, em tış kritik çağırmalar ögünde turğanda bizim işimizniñ başı. Ve, elbette, Ukraina içün eñ büyük çağıruv bu Rusiye tecavuzınıñ devamı ve ukrain devletçiliginiñ imayesidir. Bu esas meseleler sessiyamıznıñ işinde. İçki çağıruvlar bu saylavlarnıñ yaqınlaşuvı. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ milliy polis taqiqatçıları Qara deñizde ukrain balıqçılıq geminiñ FSB tarafından zapt alâmetlerine binaen cinaiy iş açtı. Yedinci kün Rusiye quvetçileri ekipajnı ilhaq altındaki Aqyarda sıñır qaraqolı territoriyasında zornen tuta. Ekipaj dört deñizciden ibaret. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ milliy polisi mahkemeden evel taqiq ötkere. Keçenleri Rio-de-Janeyroda yanğın müzeyni Braziliyağa ğayrıdan qurmaq Frenkistan yardım etecek. Böyle emirni prezident Emmanuel Makron çıqardı, bunı öz Twitter saifesinde yazdı. Bunıñ ile yardım aqqında yerli neft-gaz şirketleri, Brazil ilerilev bankı ve diger maliye müessiseleri bildirdi. UNESCO baş müdiri Odre Arzule, zaruriyet olğan kibi olsa, yardım etmege azır olğanını akimiyetke bildirdi. Brazil Milliy müzeyinde yanğın sentâbrniñ ekisinde oldı. Müzeyde 20 million eksponat yerleşe edi. Müessise Latin Amerikada eñ büyük tabiatşınaslıq ve beşeriyat müzeyi edi. Amerikanıñ Luiziana eyaletinde Gordon tropik furtunası yaqınlaşqanı sebebinden fevqulâde vaziyet ilân etildi. Eyaletniñ cenüp-şarq qısmına yerli sakinlerge yardım etmek içün Milliy gvardiyanıñ 200 askerleri yollanılacaq. Furtuna keçenleri Florida yalısında şekillendi ve şimal-ğarp tarafına saatta 100 kilometr tezliginen yaqınlaşa. ABDniñ Milliy furtuna merkezi tahminlerine köre, bir qaç künden soñ Gordon tropik ştormı Qarşırağa yete bile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!